No, sigur nos tabata, nos ta hopi contento con el a bay. E prome wega e muchanan a break the ice manera nan ta bisa y nos a prepara pa e wega di atardi. E manera bo por akinan nos ta den un dome, e motibo ta cu tin thunderstorm y nos no por a continua cu e wega riba veld. Y pa nos ta un experiencia hopi great, bunita pa e muchanan cu nan por a experiencia un wega asina riba e dome. Y nos a warm up, manera cu nan a bin bek, manera cu nan a bin bek, nan a sali, haci nan best, nan a bati, a bat nan a los, nos a saca hopi out, dus nos ta tin un bon wega. Nos ta tin un bon wega, nos ta hopi contento y awor cu nos ta bay prepara pa mañan mainta nuebe or pa nos di tres wega. No, manera mi a bisa no, nos a prepara bon, nos a bin kinan, nos a drenta den e dome, manera bo sta wak tin turf, dus nos a bolbe repasa tur e puntonan importante cu e muchanan. Pa ora nos subi veld ya no ta sai bounce di bala tur eseinan y cu nos por bisa cu el a bay bon, nos a caba e wega na cero y cu nos ta hopi contento con el a bay den preparacion pa e wega di mañan paso mas dia bo pasa e weganan ta bira un tiki mas dificil. Dus nos ta bole sinta benochi, bole repasa tur e posicionnan, e veld, tur cos.